Vermelha Timor-Leste komemora Loron Mundiál Cruz Vermelha ba dala 198, hodi relembra misaun umanitária, tulun vítima dezastre no emerjénsia. Vise-Prezidente Cruz Vermelha Timor-Leste, Marçal Freitas Magno hateten, komemorasaun ida-ne'e liga ho loron moris fundadór Cruz Vermelha Internasionál, ne'ebé monu iha loron 8 fulan Maiu tinan 1828. No iha momentu ne'ebá, fundadór Cruz Vermelha ne'e konsege atende ema 40.000 resin iha funu no husi ne'ebá to'o ohin loron. Mundu selebra loron ne'e nu'udar Loron Mundiál Cruz Vermelha. Cruz Vermelha estabelese ho vizaun, fó raan toruk ida bele salva vida, no ida-ne'e importante tebes. Portantu, selebrasaun Loron Mundiál Cruz Vermelha ba dala 198 ne'e selebra iha mundu tomak, inklui Timor-Leste. Cruz Vermelha Internasionál nian, dia 8 de maio, iha 1828, iha señór ida fundadór Cruz Vermelha Internasionál ne'e, señór Jean Henry Dunant. Ne'ebé ke iha momentu ne'ebá, funu, iha loron ida nia bele atende ema 40.000 resin. Entaun ohin iha mundu tomak ita iha nasaun, agora daudaun iha nasaun 198 iha mundu tomak, ita selebra loron ida-ne'e hanesan loron Cruz Vermelha Internasionál, ba ninia loron, no ba ita hotu nia loron, ne'ebé ke ohin loron, iha Timor-Leste, komemora, hodi relembra fila fali, oinsá ita bá atende ema, sosiedade nia leet, atende komunidade iha baze, kona-ba sira sofrimentu, saida maka iha baze. Liuliu maka asidente, ou rai halai, bee sa'e, anin boot, kona-ba dezastre ninian, kona-ba umanitáriu ninian, ne'ebé mak presiza Cruz Vermelha nia tulun, ida-ne'e. Reportajen Letícia de Jesus, Arthur de Araújo, ba Televizaun Timor Post.